Nie? Ah, tanda coy. Those are the choy quick. Those are the target. O, chodź mi pomóc. Tanda coy. Ale powoli. Kamraci! Odete kamraci, to są nasze. Видите, to są nasze kamraci. Dneska są was czasy kamraci. Dneska to już je to koniecznie za 6 dni to już je to tu. To już je to tu. Chodź sobie.